Evet, dinliyorum. Siz kediciklere para veriyor musunuz yayınlara çıkması için? Yakışıklı benim kız arkadaşlarım hepsi seçkin ailelere mensup, zengin ailelerin kızlarıdır. Hepsi üniversite mezunudur, hepsinin işi gücü var. Paraya hiç ihtiyacı olan insanlar değil. Ayrıca öyle bir şeyden de haya ederler yani asla. İslam, Kur'an'da Allah'a hizmette para olmaz. Hiçbir şekilde hiçbir Müslüman böyle bir şeyi kabul etmez. Ama model arkadaşlar işte harçlık olarak belki onlara sunuyor olabiliriz. Onun dışında yok. Evet.